Saib seb kwv tij, xyoo no yog dab tsi xyoo, yuav muaj tej nas no noj pob kws kawg li no. Hauv tsev tej mas cuag txha pob kws li xwb. Nej tej teb chaws puas xws li no? Cov no mas yog koj tsis muaj cov no los ua mas li cas. Lub niaj xyoo no tsis paub tham lus lawm. Muaj cov no coob tshaj plaws li. Ib mos xwm xuav cuag dab tsi li nej. Cuab ua luaj, muaj ua luaj tsis paub lawm los yog ua li cas. Lub niaj xyoo tshwm suab, txhua niaj txhua xyoo twb tsis pom muaj xws li xyoo no nej. Teb chaws puas muaj xws li no? Kuv laus li no kuv thiaj tau pom hnub no muaj coob kawg nkaus li. Qab vaj qab tse tsis tsuag tsuag saum nthab txij txij txej txej. Saib seb kwv tij, xyoo no yog dab tsi xyoo, yuav muaj tej nas no noj pob kws kawg li no. Hauv tsev tej mas cuag txha pob kws li xwb. Nej tej teb chaws puas xws li no? Cov no mas yog koj tsis muaj cov no los ua mas li cas. Lub niaj xyoo no tsis paub tham lus lawm. Muaj cov no coob tshaj plaws li. Ib mos xwm xuav cuag dab tsi li nej. Cuab ua luaj, muaj ua luaj tsis paub lawm los yog ua li cas. Lub niaj xyoo tshwm suab, txhua niaj txhua xyoo twb tsis pom muaj xws li xyoo no nej. Teb chaws puas muaj xws li no? Kuv laus li no kuv thiaj tau pom hnub no muaj coob kawg nkaus li. Qab vaj qab tse tsis tsuag tsuag saum nthab txij txij txej txej.